Әлем бэндтік жігіттер тыңдармандарына тосын сый жасаудан жалығар емес. Естеріңізде болса, үштік жақында кей-поп бағытына келетін «Лав» атты бейнебаяндарын ұсынып, тағы біраз сөзге қалған еді. Бірақ жігіттер алдағы күні көпшілікке үйреншікті болып қалған Байзақовпен жұмыстарын жалғастыруды жоспарда ұстауда. Бейнебаян, иә, негізі болады деп айтып отыр біздің продюсеріміз. Біз айтып жүргенде негізінде халық бізді айтып кетті ғой, хайп жандар деп, хайп істейтін балалар деп. Соған енді сәйкес келетінде біздің продюсеріміз енді аяғына дейін жаңағыдай Байзаковамен. Байзаков өзі біздің негізі клипіміздің біраз талисманы сияқты көткен ғой. Сондай-ақ жігіттер бойтұмарларына байланысты мынадай ойларында айтып қалды. Сондықтан Байзаковтың аяғына дейін енді еркеш айтпақ қолдану керек. Жігіттер абайлап сөйлеңдер. Ертең осы сөздерің үшін бойтұмарларыңнан айырылып қалып жүрерсіңдер. Ал Байзақовадан бөлек үшті келер жылға басқа да жұмыстарын дайындауда. Алда сол өзіміздің репертуарға жиналған әндерімізді жасау, жалпы сол студиялық жұмыстар ба алдағысы көбісі. Ал дәл бейне гастроль жаңағыдай. Ендеше алдағы күні хайпқа құмар топтан кезекті туындыларын күтіңіздер. Жігіттердің сөздеріне қарағанда олар тыңдармандары берген атауға 100% сәйкес болғылары келетін сияқты.